Jo, de Beräich Klengdéierenziichter ass jo bestëmmt grad esou beléift wéi d'Glacen. Do si ganz vill Leit ëmmer, déi dann deem Zelt ënnerwee sinn. An natierlech gesäit een och do Geessen. Lo fält et mer schwéier, den Iwwergank zum Lisa Kurth ze fannen, mee hatt wäert sech op alle Fall dohinner informéieren, wat d'Geessen dann hei op der Foire Agricole ze bidden hunn. Hei an der Klengdéierenziichterhal hu mer natierlech och kleng Geessen derbäi. Déi heiten ass immens léif an déi wëll och eppes soen. Vläit allgemeng zu de Geessen. Wéi eng Rass ass dat heiten elo? Dat sinn Zwerggeessen, dat sinn afrikanesch Zwerggeessen. An do sinn der derbäi mat Hären, ouni Hären. Firwat ouni Hären? Déi genetesch ouni Hären ass besser fir mam Drot, well si ginn ëmmer duerch den Drot fir. Alles wat Bleeder ass, Hecken a sou dat ze freessen. Ech loossen déi hei eng Kéier kuerz erof. Esou, déi huet keng Loscht méi. Jo, an duerfir ass et da besser ouni Haren. Se gesinn zwar méi schéin mat Haren aus, mee mëttlerweil sinn ech méi fir op déi ouni Haren, dass se net am Drot hänke bleiwen. Firwat ginn déi heite Geesse lo alles agesat? Wat mécht ee sou mat deenen? Zwerggeesse sinn u sech méi kleng Kanner si frou dermat, a sou als Rasenmäher. Jo, mee dat ass méi fir d'Kanner, déi hu méi Spaass dermat. An déi Geessen hei niewent, nee dat do sinn och äert Schof, ne? Déi doten, wéi eng Rass ass dat? Da gi mer vläit nach op déi an. Hollännesch Baggerbunte, dat sinn, dat ass eng eng Rass déi d'Hollänner gemaach hunn, déi einfach fir ze lamen an esou an eng schéin Faarf hunn, esou e bëssen méi faarweg wéi wéi normal Schof. Mat deene kann een awer och normal Woll dann. Normal, jo, jo, jo. Ass just, dass méi gemëscht, ne? Schwaarz mat wäiss. Bësse méi faarweg, wat jo och flott ass. Tiptop. An déi heite si lo wéi al, déi wou ech grad um Aarm hat zum Beispill? Déi si e Mount al, e Mount al. An déi aner sinn dann e bësse verschidden, ne? Déi si jo méi grouss. Déi si méi klenger, déi sinn e Mount al, ups, an déi aner sinn 3 Méint al. Déi do ass. Déi sinn 3 Méint. Tiptop. Ma da wann een d'Déieren, kleng, kleng Déierenziichter wëll kucke kommen, kann een einfach nach hei an d'Däichhal kommen. Wou fënnt een iech soss am Joer? Gutt Fro. An soss am Joer? Jo, déi Leit, déi d'Telefonsnummer opschreiwen, déi ruffen nach un. An soss hunn ech direkt elo net, mee wann esou eppes ass, ee gëtt deem anere virun, ass ëmmer een, deen d'Telefonsnummer oder d'Adress weess. Tiptop, da villmools Merci a kommt op alle Fall kucken, déi si schon richteg süß awer.